Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 109. Dios ta mas fuerte ku maldishon. Dios ku mi ta alabá no keda ketu, pasobra nan a habri kontra mi un boka baho i yen di engaño. Nan ta papia ku mi ku lenga falsu. Tur rònt di mi palabranan di odio, i nan ta ataká mi sin motibu. Komo danki pa mi amor, persekushon. Miéntras ami ta resa, mi ta resa. Nan ta paga mi bon ku malu, i odio komo preis pa mi amor. Nombra un kriminal komo su hues i pone un akusado. Laga su propio abogado akus'é. Na huisio e sali kulpabel, su orashon mes konta pa krímen. Mare su dianan por ta kontá i un otro por haña su puesto. Laga su yunan bira wèrfano, anto su esposa keda biuda. Laga su yunan kana dualu pidi limosna, i hende asta saka nan fo'i nan bohio. Laga fiadó di plaka konfiská tur loke tin, i stranheronan haña su biennan ganá ku sodó di su frenta. Ningun hende no mustr'é kompashon, ningun hende no kai na pena di su wérfanonan, ku su futuro por keda ruiná i su nòmber por ta lubidá ya despues di un generashon. Laga Señor kòrda kulpa di su grandinan i no kita piká di su mama. Señor tene esei semper su dilanti pa e kita nan rekuerdonan fo'i mundu. O ni kòrda mes e no ta kòrda di sinti kompashon ku hende. El a persiguí un hende pober desampará ku kurason kibrá, ku intenshon pa dal e mata. El a stima maldishon, lag'é kai riba dje. El a nenga bendishon, wèl, e keda leu. El a bisti maldishon manera paña, lag'é drenta su paden manera awa, manera zeta penetrá te den su wesunan. E maldishon sea p'e manera paña, ku e ta tapa su kurpa kuné, manera un faha bistí tur dia bai. Asina sea di parti di Señor e pago di esnan ku ta keha mi. i ku ta buta boka riba mi. Ma abo, Señor mi Dios, trata mi bon, sea fiel na bo nòmber, bo amor ta bondadoso, salba mi. Ami, miserabel i pober, ku kurason profundamente heridá. Mi bida ta bai manera un sombra di atardi, manera un dalakochi sakudí for di kurpa. Mi rudianan ta tembla di yuna, mi kurpa a para seka, tur tiská. Mi a bira mofa di hende, nan ta mira mi i sakudí nan kabes. Yuda mi, Señor, mi Dios, salba mi konforme bo bondat, pa nan sa ku esaki ta bo man, ku abo, Señor, a hasié. Laga nan maldishoná si nan ke, ma abo manda mi bendishon. Si nan lanta, bèrgwensa pa nan, ma alegria pa mi, bo sirbidó. Mare esnan ku keha mi por ta rondoná di menospresio, lorá den un mantel di bèrgwensa. Mi ke gaba Señor na bos haltu, alab'é meimei di e muchedumbre, pasobra e ta pará band'i pober pa salba su bida for di man di esnan ku ya a konden'é. E salmo aki ta un salmo hopi fuerte. Anto e ta bisa tambe ku Dios ta mas fuerte ku maldishon. Ke men kiko ta malu, kualke maldishon ku por a kai riba generashon di famia, kualke malu, kualke malesa por a kai. riba hendenan ku a hasi malu òf a papia algu riba hendenan nan bida, sa ku Dios ta mas fuerte ku kualke un kos malu ku por a sosodé òf un situashon di maldishon. Anto, keda proklamá ku Dios ta Dios. Dios ta Dios den nos bida, E ta Dios den nos famia, E ta Dios na nos trabou, E ta Dios riba nos yunan, riba nos kasá, riba nos pareha, den nos matrimonio, den nos labor di tur dia, den nos kas di famia, den nos hogar, den nos famia. E ta Dios. E ta un Dios fuerte i kiko ta ku hende por a papia riba nos bida, kiko ta ku hende por a hasi nos daño. Tur kos ku hende por a bisa òf papia òf hasi kontra di nos ku ta dañino, Dios ta mas fuerte ku e maldishon aki. Have fun with the journey.